แม็กนัมบอกแม่งจะเอากูให้ได้สัตว์ช่วยกูด้วยแล้วไลฟ์เปิดไปหนึ่งแล้วแม็กนัมแล้วแฟดอุ้ยโอ้เอารู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอ้ยเอ็มพวกนี้ครับมันหยุดแล้วก็เอาให้เต็มที่เฮ้ยแหลกๆนะเมื่อกี้แหลกๆนะเอาหน่อยเว้ยเคซีเอาหน่อยเว้ยวิแฟดเอาแล้วเสียงอ่ะอย่างนี้มาก่อนเลย1 พอร์ตอุ้ยยังครับยังมานะยังมาอยู่นะไอ้นั่นลืมเปิดเสียงไอ้สัตว์เอาหลุดเดี๋ยวพี่ดูมาทีโคตรโหดไอ้นาเล็กGood opening here. I mean, it does open up the B side. A repeat from live. He's got the heal online, but Martin returns with the kill. Nice trade. ชิปหายแล้วจีนมาดีว่ะจีนเอ้ยเว้ยมอยเฮี้ยอะไรวะเย็ดแล่วอลแม่งโคตรจวดเลยว่ะเพื่อนวอลเล่น A แล้วก็ผ่านกลางได้วิเคราะห์พอปะLook at this. The omen smokes are lovely for them to take more aggressive positions on site. Kamiko all up towards kitchen. ว่าไงน้องบัส Choosing it bounce. อ้าว No idea where to be. อะไรนะครับน้อง Right here, one player left standing is Liso. มันเป็นเฮี้ยอะไร 1-1-2-3 1-1-2-3 โอ้โคตรชิวโคตรจุ๋ยThat's the power of that เจ้า retake. นาเล็กของจริงโคตรชิวโคตรจุ๋ยเลยอ่ะ Look so good in those kind of situations. โคตรชิวโคตรจุ๋ยอ่ะ Wasn't even where the danger was averted for FPX. It was the fact that Magnum was able to pick off 2 from this angle. ไอ้ดุยมึงเชียร์แปลกๆนะกูว่า Ultimate's completely lost. โอ้โหโคตรคมเลยมาตีนไอ้เชี่ยมาตีนอุ้ยเลยสร้อยนั่นเป็นแสนนะเพชรวิบวับเลยรวยจัดBerlin said in the press conference แม่งโคตรรวย twice a lot of the time in English and in Chinese so that everybody on the team's on the same page. That's going to introduce delays and it was an unusual position anyway. ไปขับบ้านไหนเนี่ยก็อยากให้อยากให้ดีขึ้นไงก็ลองตีหน่อยตบตีสวยมากทีที่เอ็ดมีโคตรโหดมาเที่ยววันนี้นะหน่อยวะรอบทีมแล้วA pretty important มันแบบ part of พี่มอสเล่นโง่อย่างเงี้ยผมก็บอก FPX creates threats on the attack side. Smokes from Lysor and Berlin need to be dealt with. ยังไม่เล่นตัวอื่นนะ Sometimes they've got to put a face check in it. ขอโทษพี่จังหวะมันได้ That's a great way for teams to get upset wins. Here we go. อุ้ยขาวจังอุ้ยบอตายหน้าหมูโอ้นี่คมเพื่อนเอาให้ข้างบนไอ้ปัญญาอ่อนสวย Blue surely. ไอ้ดุย Some kind of teal. You could make the argument. Easy clean up despite it looking a little ดูดีจัดมันคนละเบอร์ว่ะเฮีย KC แม่งมาดีเกินอ่ะ 5 Vandals facing off against แม็ก KC นัม who แม่ง have 3 ไอ Bulldogs จีเอล on โน line หนึ่ง as well. จริงว่ะ Clear weaponry advantage for FPX, especially down these longer angles, so they might want to take over towards B. And defaulting the Viper wall, A, at the start of this round. Not quite the same as they did on the pistol, because this time we've got that Viper orb coming down mid too. Does have that threat of potentially working their way through. ตะโกนว่าอะไรวะนาวีLovely. ใช่นาวีจริงนาวีจริง Onto a bonus round ไม่ conversion. เคซีป่ะ นาวี As you said, longer fights to be taken with the rifles of FPX, and they're cautious. Just at the beginning, initially here. Don't want to run into things. โอเมนเอามาทำไมนะว่าแต่ We'll divide up the site and allow them to start to take a bit more of that space once they clear through. มันใช้วอลไวเปอร์ที่ A งั้นเหรอ We're almost down to a minute on the clock. เฮ้ยบนนะ เฮ้ยไม่เห็น นี่อ่ะแล้วโบนัสลาวโอ้ยโคตรไหล
with no advantage, no possibility of a trade, no information even as to where Martin could have repositioned to. ไปไหนมาหาพี่มาทีนพี่มาทีนรู้แล้วครับโยกมาแล้วเฮ้ยไม่โยกมาวอลไปก่อนวอลแล้วเบรกไปอีกทีเดี๋ยวดูมาทีนดิได้1แดดออกแล้วก็มาอีก1เวลาหมดแล้วเพื่อน แฟดเข้ารูเฮียโอ้โหโคตรจวดเลยอ่ะเฮ้ยทีนเฮ้ยได้อยู่โอ้ทีนโอ้แต่ซ่าหมดเลยโอ้ยยิงแล้วไปครับโอ้โหข้างบนเฮ้ยไปวางไม่ทันไม่ทันครับคิดเยอะนะไลฟ์2ไหนไอ้ยาไอ้ชื่อมันโอ้มาทีนยิงโคตรอ้วกเลยว่ะมาทีนอย่างน้อยต้องมี1นะโอ้แต่แม็กนัมทำดีจัดLife whiffing on the spray means that Autumn goes down. And Life unable to convert in the 1v1 as well. He decided to go for that the duel instead of just sticking the plan. That's a tragedy for FPX early on. Knocks the economy down. คนนี้ให้มั่วมากแทงตามหนุ่ยไม่มีได้มีแต่เสียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคดีเจอไหมโชคร้ายเจอหนุ่ย over towards B. เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคดีเจอมาโชคร้ายเจอหนุ่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคดีเจอมาโชคร้ายเจอหนุ่ยไอ้เหี้ยมันดีตรงไหนมันก็ไม่ดีทั้ง2ทางนะอยากเจอคนโดนเนตอยากเจอคนโดนเนตไอ้ยี่หนุ่ยยังมี FC นะไอ้เหี้ยมีคนมาตามหาเมื่อวานนะหมิ่นนะครับไป1เหี้ยเบอร์ลินไม่เช็คโอ้กระสุนหมดครับโอ้ปืนกรวกไปหน่อยแล้วยังไงโอ้โหไปชิบหายแล้ว1-1โอ้นาเลดครับผมนาเลดครับเล่นดีจริงๆครับ K4 กับที่พี่รามเคยบอกว่าแม่งของจริงคนนี้But Carmen Course still managed to forge their way up ไม่ได้อีกการยังไงไม่มีคิวจอยน่ะ FPX deciding not to invest Aang's ultimate into that round where perhaps มาแล้วขอบคุณครับโนวานนท์มันมีไลน์อัพด้วยเหรอเมื่อกี้นี่เหรอที่มันปามาเหรอนาเลดเฮ้ยเก็บแฟนคลับ KC เยอะว่ะและพอไปก่อนครับฟันพัดเข้าเร็วนะฟันพัดอะช็อตเร็วจัดมันต้องมีแฮชแท็กอะไรไหมวะยังมีเดี๋ยวใครว่ากันเดี๋ยวอิงก็มาแก้ให้FPX are a team. This is their third time getting to a global event. They've only ever been able to take one map at a global event before. ถ้าถามว่าคู่ไหนน่าดูเหรอดูทุกคู่ครับผมแต่คู่2แน่เดือดกว่าคู่แรกคู่2แบบไปที่เจนจีนะคู่2อะThat wasn't the Madrid clean, clinical Carmen Core that we've come to expect after their running kickoff. Well-honed squad, and to just touch on that rookie point as well. Maybe not an experience rearing its head for some of the players. Carmen Core looking like one of the youngest rosters I think that we've got coming into Madrid. They are, yeah. ไอ้ตาปัญญาอ่อนสร้างความวุ่นวายนะตาเดี๋ยวมึงไม่ได้ดูยันรอบเพย์ออฟเดี๋ยวถ้าแม่งใครห้าวรอบกรุ๊ปนะไม่ต้องดูไหนวะไอ้ตาทำไงวะเดี๋ยวแม่งไปเจอรอบเพย์ออฟนะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนไม่สร้างสรรค์นี่ผมส่งให้ตาสีแล้วมึงเคยเห็นกูแบบว่าเอนจอยอะไรแบบนี้ไหมแบบ
นอนควยตั้งนู่นนี่นั่นอ่ะกูเงียบๆตลอดอ่ะสำหรับไอ้พวกตัวย่อแล้วมาแปลเป็นแบบนี้ครับปัญญาอ่อนครับผม ตายยมาทูตยังไม่เชื่อดูเฉย Hiding. He's got the dash Starting a support to trap. get out. Yeah, Not it's a lovely no. position to play in. FPX ยังคิวไม่ไหวครับ quite like what they were เว seeing. น้อย อ่าฮะ There, they show a bit of that presence นอน just มันตลก initially, ขนาด now นั้นเลย making เหรอ their way over towards B. ไว้ก็เห็นพี่เชียร์ FPX ไงแล้วบอกว่า ตายยมาทูตเจอหมูยม looks บาล like เหร at the อะไร center of the B end with that double omen smoke setup that we've seen from เอ้าอย่า FPX in a few rounds so User far. in your channel was banned from เอ้า the server. ไอ้ยืมไปแบนมันมีเหี้ยอะไร All the utilities เอาตายหนึ่ง together, unfortunately Tom. for Life there. He will Tom fall into easy. smoke as it was propped up เอาโดน and blossomed, but FPX keen to still play this one. Maybe a bit more aggressively as well. Look at the position of some of these players. Berlin taking a peek out towards Kitchen, expected though. Now you see it. Thrash exchanged. เจอแล้ว Dropping down หุ้ย either side. เชี่ยแม่งดอทอ้าวเต็ม เฮ้ยอะไรอ่ะ It's like it, ดอท yeah, ก็เหี้ย Berlin แล้วหงิกอยู่ nowhere to run, nowhere to hide, and now positioning โหไม่ไหววะ swarmed and approached from every possible angle. I saw แม่งไม่ไหวเลยว่ะ now to เฮ้ย really ไปไหนวางบีเฮ้ย mid position. เต็มแล้วพี่ไม่ทัน โอ้ Save โท that ษแทน rifle. FPX ว่าเอาตังค์แทน Gutting as FPX Carmen Cole เอามาโดเนท to ที่ 5. บูมดีกว่า มันนึกว่ามันไม่ได้ข้างนอกเลยเดี๋ยวเอาข้างในเดียวเลย 2-0 เจนจี This หล is อก looking เด็ก like they've got a No, very yeah, good G idea หล of อก how เด็ก they want to deal with this เดี๋ยวมึงรอดูเลย exec จี that จี we've หลอก seen เด็ก from อะเดี๋ยวมึงคอยดูเลย Nobody is getting caught on มัน site. ไม่เคยชนะใครแบบ 2-0 เลยนอกจากเซนติเนลตอนนั้นอะ By spamming a common angle where he's expecting them to be pushing up, defending that over push into Snowman and making sure that they have the pieces together to be able to get back in onto site. FPX are finding it difficult here to force the fight. It's one of the big powers of their composition is the ability to combo flashes together. They're not really finding an opportunity to do that because Karmikor are playing so much further back. ใครที่เชียร์ FPX ก็น่ารอเลทครับ Now ผม playing really far back. I mean, that's just the retake รอเลทเกมครับ protocols. ไม่ต้องตกใจ Desk was mentioning it. น่า Super well drilled. จะทางเลทนะคอม FPX Yeah. The bread and butter really of what was getting them so many of the wins because they were looking so well home. And there's always a little bit of danger when you allow your opponents to plant against you so often that you wouldn't be able to. เชี่ยเละเลยแมปแรกเละเลย จีนไม่เอาหน่อ Only ยเหรอวะจีน converting something like อะไรจีน a third of their เสร็จ retakes เกมครับผม ไอ้ยืมปลดแบนมันดี at this event. ปลดแล้ว ไปแบน ปลดแล้ว So this makes it feel like it's something similar over towards B, but it's not a full commitment. No, in fact, they haven't used both the smokes. I mean, Berlin hasn't locked off the angle, so they're getting information the entire time. Magnum has just been egoing the angle on B. User was moved to your Martin. channel. Ready. แล้วดูมาทีนได้1แล้วแดดแน่นอนเฮ้ยถุงมืออ๋อไม่ มา ถุงมื ที อ มของดี Now, จ้ะ Dizzy wasn't collected over towards Alright. B. Clearest. ไอ้ They ยั don't ง even บอก have that FPX util รอบดี clear this angle. Up Oh. top, though, yeah, crosshair placement. You've got to take a gamble if you play in that spot. It could come from Live. a different direction. นับหนึ่ง So, นับหนึ่ง gambling incorrectly there. Life is Maybe the one to นับหนึ่ง capitalize. ไม่เดี๋ยวพอมันวางเสร็จก็โดนรีเทคเหมือนเดิม Still with ultimate. Maybe, How maybe, does เหมือนเดิมเลย deal with that? อ่ะ สูตรเหรอ นี่มันรีเทคมากี่ตาแล้วไม่รู้เนี่ย ไม่วางตรงไหนอะ ไม่แต่มันยังเหลือ อ้าวยังไง ไม่มีอะไรแก้ Denied. อุ้ยยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้วางเอ้าเอาจีนยังไงครับ ยังไงเอ่ยพี่จีน โอ้โอ้ไปแล้วครับพี่จีนโอ้หมดแล้วบินเหินมิดบิน นาเลด เหิน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พีก1ล่วง เอาใหม่ โอ้เละแล้วฮะ เละว่ะ เละฮะ ดันกัน In terms of the ultimates that they have available, it's very clear that that lockdown is going to get used. And FPX didn't come up with a game plan. มันโดน ตอนทำมิ่งอยู่ตอนนี้ยัง มันไม่ได้ปล่อยไอ้นั่นไปวางนะไอ้วิงแมน To อะ try to increase the tempo. ปล่อยวิงแมนเก็บแบ็ก We're ไซ just ด์ครับ expecting to get the plant for free. แล้วก็โดนเบรก They're แผ่น thinking, all right, KC, they've been playing retake this entire time. อ๋อแมกนัมไปยิงโอเมนตายโอเมนคนวางเหรอเมื่อกี้ ไม่เป้า And อะไร Aeon could not get that spike down. I love to see this ถ้ามันโดนเบรกไหมเหรอ โอเมนไงโอเมนไง โดนพิษนั่นเบรกปะ โอเมนโดนแมกนัมป่ะเมื่อกี้ เจ ชื่ โก้ อ อะ โก้วางแล้วมันโดนเจโก้เบรกเลยต้องแคนเซิล แล้วโดนอันติคิวจอยเบรกเอ้ย2 พอร์ตเลยเหรอ โอ้ยต้อง2 พอร์ตแหละ They've just been doing such a fantastic job, and like you said, too delayed in terms of just thinking about the game โอ้ plans. Carmichael one step ahead. เจ็ดแม่ This is also the second timeout for FPX, called already. So if we คือเพิ่งพอร์ตไปแล้วเมื่อกี้พอร์ตต่อเลย FPX trying to get this revenge น่าจะพอร์ตด่าแล้วอันเนี้ย Hey what the fuck are you doing what you telling a man potential good beginning to Madrid. This is a disaster. They had their chances early on in some of these rounds, but the later that this is going, the less and less chances it looks like they're getting.
as Carmen Core polish things up a little and get comfortable, get into the groove. ไอ้นั่นน่าจะดีกว่า 0-6 without any timeouts remaining. If they don't end up winning this, ส่วนใหญ่เขาเล่นไวเปอร์มายืนหนึ่งแล้วก็มี5บอหรือไม่ก็เป็นตัวอะไรอื่นที่ไม่ใช่โอเมนโอเมนน้อยเห็นมีน้อยอันไหนดีก็ดูจากคอมทีมอื่นๆฮะมันน่าจะมีสถิติอยู่แหละแบบในแข่งคอมนี้ในด่านนี้อะไรนะอะไรอยู่เอาทำตัวใหม่เหรออ๋อชื่อคน มาทีนะ เฮ้ย ไม่สมมติทับกันอ่ะ เฮ้ยเย่ เห็นภาพหลอน But they haven't heard the dash. They know that Martina's not left that in a hurry. There they hear the shot from the operator, and Martin's going to make it around, make it feel like he's still there. แล้วขอฮิวก่อนครับมาทีนโอ้แล้วโรเทตมาเจอแบบจะมาเจอไอ้มาทีนอีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์กูว่าโดนอีกรอบหนึ่งมาทีนA lot of flashes that he has to dodge here though. Leah หายละไปหนึ่งมาทีนโอ้ยมาทีนพลาดมาทีนยังพลาดอยู่นะแล้วมีดบินแค่มองซ้ายอย่างเดียวครับตอนนี้วอลยังไม่แตกแล้ววอลแตกแล้วโหอึดอัดมากเวลาแฟดมาแฟดเข้าทำโดนตบโดนแฟดและนาเลตเอาไป2ดับเบิลพีคโอ้เมื่อกี้เขาเล่นดับเบิลพีคกับมาทีนอะแต่นาเลตเอาไป2คนไหนเดี๋ยวต้องออกเสียงยาวๆถ้าตัวเอมาเยอะดูดิดับเบิลพีคไอ้เหี้ยข้างบนเป็นมาทีนนะแม่งเล่นกันเป็นทีมเวิร์กดีป่ะFPX are getting pasted. เนี่ยโค้ดแม่งโคตรนิ่งว่ะ ฮิวเล่นเหมือนในซ้อมครับหุ้ยมาทีนเฮ้ยไอ้ยาโอ้โหแล้วแฟดแล้วรอดเอามาดิก็มาดิโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย KC ว่ะแม่งทรงแชมป์ว่ะเอาดูดีนะเล่นดีนะเฮ้ยหมอกล้องเอาเลยเหรอต้อนรับกลับบ้านเก่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับตาเป็นอยากหาหมอเลยว่ะอาการไม่ค่อยดีว่ะหมอยึดเป็นโควิดหมอบอกมาได้นะ ICU พร้อมรับอุ้ยขออนุญาตปิดเสียงครับหมอขอบคุณครับหมอใจเย็นนะวิแล้วออทันได้อีก1ครับออทัม3-3แล้วดูใบไม้พีกใช่เปล่าวะไม่มีเดี๋ยวนาเลจัดให้แล้วดูไล่แล้วโดนกัดอุ้ยหมดไอ้ยันบอกหมอกล้องน่าจะรักษาเฉพาะทางหรือเปล่าหมาแกน่าจะรักษาไม่ได้ไอ้ยันมันบอกมึงเป็นหมาวะAnd FPX are finally able to capitalize. เอานะโอ้โหไนได้เบามากไอ้เหี้ย Can they work this into a little bit of momentum and make it less of a ยังสู้อยู่นะพี่จีนยังสู้อยู่นะไอ้มาทีนไม่ค่อยมาเลยว่ะจะมาไงดูดิแล้วก็ไม่ได้ยิงเลยอุ้ยดูวาร์ปดิBerlin has the operator. โอ้ยขอบคุณครับเมโลสวีขอบคุณครับอากิบซับของมากครับอุ้ยสวยจัดโอ้โหแต่ไม่ได้สัก1อะดิประเด็นเฮ้ยเขาทำดีนะจังหวะเข้าอ่ะ
ติค่อนข้างเยอะนะ อุ้ยแล้วเล่นอาร์พีดิกจัด พี่FPX อะ แล้วไป1ออทัมยังแข็งอยู่วัดสุดยังไงอุ้ยแกวัดสุดจัดเลยว่ะลักไก่เล่นช่องแคบอ้าว7-5หรือเปล่ามาแน่ รู้ว่าอยู่แล้วโอ้ออทัมเก็บไป3พี่จะใช้แค่ตีเดียวด้วยไม่ได้จ่ายเยอะเลย Didn't even have to use all of the ultimates at their disposal. อาจจะมี7-3นะ7-3เป็นไปได้อันติเยอะอยู่ไอ้ไม่อันติเยอะอันติเดียวแต่ก็ฝั่งมันก็เสียวได้ทั้งคืนอยู่อันติเนี้ยเอ้าไม่มีใครมองเลยอะไรวะโอ้ออทัมชิวจัดแล้วแม่งใช้มังกรจีนในสัตว์ Amazingly enough, those 2 rounds have actually been enough to knock down the economy of Carmichael. หรือดูใบไม้พี่เอาแล้วไม่ใช่ We're not seeing a full buy here. ลุงหลกอะลุงหลกใหญ่ละ แบบไม้ร่วงครับ Very aggressive. But Martin hasn't been able to do too much from these extremely aggressive positions. He's the danger in the round. The rest of KC mostly playing for a little bit of plant pressure and then the retake. Martin's been the dice that they roll to see whether he can find Tomcat. And this time, just missing the timing of FPX, who've all gone into B. เข้ามาแล้วคอมโบแฟตเลน่ากับเกโคฮะอุ้ยเฮียดูดิดูดิแล้วเอาทั้งไซส์แล้วไป1ครับชินอย่าตายชินมีวอลนะชินมีวอลรีเทคนะอ้าวเฮ้ยต้องไม่เอาวิงแมนแก้วะแปลกจัง แต่ก็เก็บมาก็ได้ มัน10 วิเลยนะ เฮ้ยเอา KC have a wall to work with but there's a thrash on the other side โอ้มาทีนอุ้ยโอ้แปลกจังGreat awareness from life adapting to what Carmichael have been doing making sure that he's in a position where he's still going to be able to get picks over the top of the wall FPX holding on ถือว่าเฉียบนะเสีย2พอร์ตอ่ะไอ้เหี้ยคุ้มว่ะเสีย2พอร์ตคุ้มว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันจบราว1แผ่น1ป่ะเนี่ยยัดแม่เต็มโต๊ะเลยสัตว์เลือดมันเปื้อนไอ้เหี้ยมันเปื้อนเลือดโทษทีน้องมันยืนกับคนดูแล้วเช็คไหมอุ้ยไม่ตายโอ้โหเป็นกูแทงนะเอายังไงแปลกแล้วแดนไม่ไปแล้วมาทีนลำบากแล้วมาทีนยังได้มาทีนโอ้โหเป้าโคตรยีเลยเฮียเรียกว่าน่าเกลียดดีกว่าจันท่า15ได้ปืนพกว่าไงตึง ไม่ดีแย่เลยไปถึงใครได้นะ ไป1ไลฟ์โอ้ไลฟ์ดูดีจัดครับไป1ครับแบ็กนัมโอ้ทอมโอ้เฮียแม็กนัมNT นะแม็กนัม NT นะเฮียเอาเรื่องนะตัว3ตัว4เกือบมาตัว3คมจัดเลยว่ะBut this opening player, Shin swings to try to relieve pressure from Martin. Martin can't quite get enough kills. ไอ้เหี้ยเบอร์ลินดีนะมึงเปลี่ยนปืนมา Final round of the half here, and KC are going to be knocked down to 4 Bulldogs. There is a great chance that FPX get 4 Bulldog Oh my god rewrite this terrible beginning they had to Icebox. อันตีแม่งเลยสัตว์มาอยู่นั่นแหละอุ้ยรับดาบขึ้นมาเบอร์ลินรออยู่แล้ว3 2 1อัพดับSo Tamaji might think that the rest of FPX น่าจะแค่ยืนรอเล่นว่ะใครนิ่งกว่ากันอย่างนี้ใครนิ่งกว่ากันโอเมนเมียนตีนะอุ้ยแล้วไหลมาแล้วอุ้ยปล่อยเสียงวิ่งเลยเหรอหลอกทำเสียงหลอกเหรอแล้วออทัมมุมไอ้นั่นได้เปรียบนะมุมไอ้มาทีได้เปรียบข้างล่างเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นป่ะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะมันเห็นถุงน่องนั่นเรียบร้อยได้เปรียบจัดบอกแล้วได้เปรียบจัด
แล้วโดนกลางตุ๋ยมานะครับ Being offloaded เนียน dash เลย towards the border. Top Boom. of the box, just spotting. ขอบคุณครับ Unable to พี่ rip อิน that ขอบ one คุณ off. มากครับ Berlin's caught แล้วมีอันตินะ ไม่ทำอะไรวะ แล้วมีอันตินะยังไงปักชิวๆแล้วไม่มีแก้ปักแล้วมันจะดันนะระวังตัวหน่อย มันจะดันนะตายหนึ่งระวังตัวได้ดี อย่าพลิกนาเลตไม่จำเป็นสวยสวยดูดี หมด เข้าไปกู้เข้าไปกู้เข้าไปกู้มีวิงแมน He's had a dodge here from FPX. The positioning is going to be known and known. อ้าว How do you มี hit มีกู้มีกู้ แมนวิ่งแมน Wingman? เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย One at least สวยแล้วไม่โคเวอร์ taps วะ out of position, trying to force life out Khóa, into khóa, the khóa, open, khóa, but khóa. it's a guessing game for the Raids entirely. Ồ, Doesn't know Nallet where he ơi. is in life. Playing โอ้ time immaculately. 75ไอ้เหี้ย โคตรสวยเลย 70มา FPX salvage that. 75 2 พอร์ตไอ้เหี้ย Ridiculous comeback. We were all ready to talk about how it ไอ้ was เหี้ยปักอันติแล้วทำไมมัน expected on paper, and then FPX fire back with เหี้ยแต่จีนเล่นดีจริงพอปักเขาฝั่งตรงข้ามรู้ว่ามีอันติมันก็ไม่ได้เซตที่จะออกมันก็มีคนเล่นแล้วก็คนออกกูแล้วยืนเละเทะเลยครับ แล้วรู้อีกแล้ว From the previous โอ้ international เหี้ย appearances. They 7 wanna ราว turn ติดกับ up 5 ราวติด And they want to really prove as well that teams should จริ be งคู่ครับวันนี้มี 2 คู่ครับ They want to teach teams how it's done. They มาดูตอน literally การ said that ดีกว่า themselves. For Carmen อื Core, ม นั่นแหละ left reeling a little น่า bit. ปะทะหมดเลยทุกที่ Of rounds, but we'll see. It's a new เอา round ยิง now. เข้าสู้ครับ Started with a pistol. ไอชีวิต And it looks like there ชี might วิ be ต a 2 flash of B main to begin this one very quickly. เฮ้ย It's an unusual ฝืนไป spot to ฝืน fight ไป over. Not too many teams ฝืน trying ไป to เพื่อน find this area อุ้ย aggressive. แม่งมาแล้ว But FPX อุ้ย got a pistol round ไอ้ strap. เหี้ยแม่งได้ผลว่าแผนมันดันมาแล้วครับอ้าวไม่ดันว่ะกลับ Five ตายเปล่า kills. ประเด็น They've actually abandoned it very early though, Brent. I mean, the disease. โอ้ Kills Berlin, gets Oi. 3. โอ้ย That's wild. Get the hell out of here. บอลลินบอ Dealing ล with the util single-handedly. I mean, a man was basically alone. พี่จีนนี่เหี้ยเราไม่ได้เช็ค They saw โอ้แล้วแฟดโคตรดี peak off โอ้ มาแล้ว มาแล้วฟันพัด แม่น เฮ้ยเครื่องมันติดแล้วว่ะ เฮียเบอร์ลินไอ้เฮีย About the blue wall. Tell me about the กัน Berlin ยังไงก็ wall. กันอย่างนี้ไง ทำไมมันไม่แฟดปุ๊บแล้วออกมาพร้อมแฟดวะ How has he managed to pick up 3 there? That ดูดิ protocol of jumping through the one way. เนี่ยแม่งออกมาทีหลังเว้ย สมเพศถูก First player jumps through, drags the crosshair. เอาไปสามได้ยังไงวะ นั่นน่ะดิ Perhaps doesn't quite drag it far enough in สอง that นี่ถือว่า situation because สอง they're นี่ถือว่า swinging สุด almost ๆแล้วนะ exactly เฮียเบอร์ลินแม่งเอาจัดเลยวะ It just worked so ยืนอย่างเงี้ well. ย เห็นลุกตลอดเลย Bottom of the scoreboard and comes out มั่นใจไง like ไม่กลัว that on อัน the นี้ก็เป็น pistol. สัญญาณที่ดีของ That's what you say, ฟัน Brent. พัด It ครับ only takes that one round. ก็คือไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยฮะ Swapped in his position. เอาตายนะ Doesn't know which way to อ๋อ look. แปลกนะแปลกอยู่นิดนึง แต่มาแล้วครับออทัมมาเร็วอุ้ย Dash forward to the peak. Ayang. ยิงเร็วจัง They want to get aggressive and defend these weapons, I think. But Kamikor aren't even going for them. No, not quite. Wall up onto the high ground. เข้าหัวนะ Props up Tom as he ได้วางถือว่าตามเป้าอยู่ไม่เป็นไร kill from Ayang. Autumn there. Can't quite land. อุ้ย the แท็กไป shot หนึ่ง from Marshall, but finally อุ้ย able to เกี่ยวหัวไปหนึ่ง the body. แล้วดูมาทีน One player left standing. It's มาทีนได้หนึ่งมาทีน the plan เฮ้ย down, but this is a real what a dash โอ้ยมาทีนโอ้โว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 ้ And โว้ there it is. Spam damage and flank attempt ยังไม่ there. มีตัว Very surprised that Kamikor played that round so quickly after they got themselves into a 3v3. เจ็บซูน If they'd slowed things down, I believe there were 2 bulldogs lying around for them to be able to 7-0 try and pick สู้ up 13-7 and use. โอ้โห But they got roped into เป็ the นไป pace ได้ of เลย that. And all of the danger just kind of trickled ยัง away. See how Young deals with that เอา boost น้ำพี่ play. บินเนี่ยแหละ เขาเล่นกัน 13 ราวเว้ย Kamikor, something we've seen a lot from these แม่ง days. ตอนแรกบอกคนละระดับ ใช่จีนแม่งเหนือกว่าไอ้เฮีย ไอ้เฮีย 7 in a row straight back for FPX means the game is tied here on Icebox. He's set up now onto the bonus round. 2 players survived in a prior round here for FPX. There's not อุ้ย too เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเพลงมันดิดูเพลงมันดิ I mean, listen. เฮ้ยเฮียโคตรซิ่งเฮ้ยอะไรอะ Full position belt. เฮ้ยอะไรที่หน้า บนล่างยังไงบนล่างบนล่างโอ้ยเฮีย Repositions, but just out into the open. ไปก่อนขออนุญาตป่าไปตายตรงนู้นไม่มีอะไร แค่เปลี่ยนที่ตายเฉยๆค I รับ love the idea. ก็คือดิ้นรนสุดชีวิตแล้วฮะได้ดีที่สุดเท่านี้ Shove 4 players in. โอเมนได้ดีที่สุดเท่านี้ That discipline ทำดี we แล้ว were seeing from them Happy all that, throughout happy that, EMEA. I think that's the first round where you really see it exemplified here in Icebox. เสียงเกมเบาอยู่ All down to 1. เนี่ยเสียงภาคไม่ดัง Looks เท่า almost หัวเนี่ย impossible. So it's just going to be looking to do that Surely, damage. surely here the streaks are broken.
we don't see another 7 in a row for KC, right? ปืน It's มัน not even ปืนไม่ค่อยดี possible. ครับ It's really not. I mean, at that point, You're in the map 14-7. yeah, ตายบอม dusted. เดี๋ยวเพื่อนไม่ต้องแจก Maybe we get them to skirt the rules. We'll do first to 16. เฮ้ยปืนเฮ้ย FPX Not though even. really have ได้อยู่คุ้มอยู่ shown ครั that บ they're not willing to just roll ถือว่า over คุ้มอยู่ครับ in these kind of games, especially when they're pushed. ไม่ They ไม่ certainly come into this one เงียบเลย as เงียบเลย but I had a chance to talk to เอาที่กูรู้สึกว่าดีพอ You know, these games kicked กูไม่มี off. ทางแบบว่าถูกใจพวกมึง How much better ทุก do คน you หรอก think this version of FPX is compared to last year's? เหลืองแม่งเสียงดังเสียงเบา มีให้เลือกดูหลายช่องเอาเป็นว่าอย่างงี้ Okay, they looked all right. They were making it to some of the international events. Since then they've added Life, who's up towards the top of the scoreboard for them here. He's been a big player for them. And หาอะไรกัน Berlin อ่ะ said 2.5 อ๋อ times ไอ้ better. นั่นน่ะนะ Precise. โอ้ยไอ้คนนี้เขามาหลายงานแล้วไอ้กูเห็นลิงก์ก็รู้เลยว่าใครเอวิลแคทเลยเนี่ย In the last, when they were only able to get one man. เขามาทุกงานดีกว่าไม่ใช่หลายงานคนเนี้ยเขาน่าจะเป็นคนหลักของเรียดอุ้ย Half times. Ui. Big enough to try and เฮ้ย get against อะไร them. วะน่ะ เชี่ยใช้วอลตรงนี้เลยเหรอ แล้วไป1ครับเบอร์ลิน No. แล้วจะเอาอีก1เหรอแมกนัมเอ้ยไอ้เพี้ยนละเริ่มเพี้ยนละเคซี สวย Any sort of passerby. It's only three Magnum, players ah. standing for Carmen Court. แล้วไม่ได้เช็คนะเยลโล่ เต็มมัวเลย เยลโล่ไม่ได้เช็ค ใครเช็ค That they นี่ were แต่ล็อกอยู่ไม่เป็นไรล็อกอ to ยู่ be playing B. ล็อกอยู่ Both of those controller Mira. players for FPX fighting over B. เอ้าพีคทำไมอ่ะ Baited out Oh, Lysol there. fat and guy. swung กำลังได้เปรียบ that was ไม่มันแฟด extremely optimistic. แล้วเป็นไงล่ะ มันได้เปรียบเกินไปอะ แฟดไม่โดน อืม Willing to take the risks. ก็เล่นคอนแทคแล้วพีคอะไรอย่างงี้ก็สวยอยู่แล้ว All the way behind. And all of this 5-3 player advantage แล้วถ้าเช็คหลังแล้วเจออย่างงี้บันไลจักเลยนะ Fights like this. It's a round winning or losing play probably that Ayang and Life have gone for. โอ้โห Army Core are well and truly มันมี trapped. ของอยู่ดิไม่มีนี่หว่า I don't believe they know it yet. เฮ้ยใครดูอะไร อุ้ยเยลโล่มาอีกรอบโอ้ Contact. ไม่น่าเช็คว่ะเยลโล่อะ Opened at the gunplay, can carry them through a round like Ui. this one. Behind them, no, not to the side, not expecting a player out towards Yelas Berlin. Still not cleaned up. Spike แล้วหลังมารู้ไหมไม่รู้โอ้ยโอ้โหยังได้1ครับมาทีน มาทีม เฮ้ย อุ้ยมาทีนเอ้ยมาทีนได้เบอร์ลิน That's What? อะไรวะ เฮ้ย สอง FPX มาทีนได้เบอร์ลิน ซื้อของเฉยเลย No มา exits. ไม่ใช่เว้ยมาทีนน่ะไอ้เบอร์ลินยิงมาทีนไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ Weaves and picks up 3. ขอรีเพลย์หน่อยครับทีมงาน 53ตามสูตรอะ How ดูมาทีนนะอุ้ยเหี้ย the first pick, lovely. อู้ But then this kill before getting the dizzy. อ๋อโอ้แต่เบอร์ลินพลาดว่ะ Stand up now. เอ้ยลุกมาดิสัตว์บอกเฮีย เจออัพเนา All right, a bit of fire with these Carmine Core หรือมันสั่งให้เพื่อนยืนให้หน่อยว่ามันเมื่อย the stage. Getting ไม่ heated. ใช่ บอกกูเมื่อยบอกกูแพ้ให้กูยืนมั้งมันสวนมา Ball is made to replay. What a shot. นี่ไง Still นี่ไง aggression. โอ้ย โอ้มาทีนไอ้เหี้ย เฮ้ย ยืน His teammates are going to be there. เฮ้ยBack live. เฮ้ยแล้วมึงมาจังไงเนี่ยเฮ้ยมึงแบบ KC have no idea that that was gonna happen. ไอ้เหี้ยแม่งตามมาแบบ Just no idea at all. ในหน้าตัวผี They didn't even ไอ้เหี้ยมันนักเลงดีว่ะ as a timing เมื่อ that กี้มัน FPX ได้ could มา have ที chosen มใน for ตัว some นะ โอ้ aggression. เฮียเวอร์เลยอะช็อตเนี้ยแม่งแบบ Unexpected nature of how FPX แต่มาทีนมันไม่เห็นต้องหันไปหาอะไรขนาดนั้นเลย Thus far, Martin คือเข้าใจว่าจะเอาฮิวอะ has managed to bail his team out. เอ้ายังไง KPI -1 โอ้ KPI -1 KPI -1 And Ayang, they should have some idea was over towards A. ไอ้เหี้ยถือมีดนะ Dizzy was used. มันสวยจัด Shooting's been fairly good. The most likely outcome here is that he Ow. just goes down and gets the thrash online for the next. This game has been so. อ้าวยังไง Only 30 รู้ตำแหน่ง มาทีนบอกรอกูแป๊บ ขอเป็นหนึ่งแล้วติ เรียบร้อย And KC are going to be able to respond with 3 in a row after FPX got 7 to tie it up. Now, would you refer to this one as a back and forth game? เอาไงดี Because คนเนี้ย technically, it's gone แต่ back เราก็ and then it went fourth, เฮ้ยออ and ทำ now it's going back again. Yeah, But yeah. ไม่เอาเลย By the technical definition. yeah, but it really has not been competitive in เฮ้ย the like เป็นได้คนหนึ่งเฮีย round to round basis. No, no. Very streaky. Very, very streaky. Autumn's going to get an op online and try to peek under tube by the look of things. รั่วนะมึงรั่วนะ Anticipating just getting smoked off by Tamashi very early แม่ง on. เอ้ย But we'll see. Yeah. แล้วออทัมเปิด1 Okay. สวยออท Thrash. โอ้โหแล้วแดดไปมาทีน Big clear. เอามั่วเลย เอาละหาย2แบบเร็วๆ แล้ว 5-3 ตามสูตรครับ ไหลไปแล้วแมกนัมหัน เช็ค ไปพรมโบ Magnum. เฮ้ยไม่เห็น Straight
เห็นเอ้ยอะไรไถลงอย่างนี้ได้เหรอ ไม่ได้ไม่เห็นนะ meantime, เห็นที่ดีนะที่ Speaking เดิน about มอง repeats, Berlin in a Oh, like- advantage situation Ah, again. yeah, no? FPX deciding to try to make the play to win the round. ไอ้ยี่นี่ชอบทำอะไรแปลกๆว่ะ For sure, and Berlin does get punished for it. แล้วเบอร์ลินเสียไป1 คืน ไอ้ยังกำลังนั่งดูประวัติ อ้าว4-4 แล้ววอลชุบอย่างสวยอ่ะไอ้เหี้ยกระจายเลยน้ำแข็ง ไม่ต้องวอลก็ได้ชิเน่ Watching that again. อ้าวแล้วเข้าถูกบอมครับแล้วอยู่กับไอ้ชีวิต ชีวิตเอาให้ ไปเจอร้ายไปเจอร้าย ชีวิตยืนรออยู่แล้วแม่งพีคแน่แม่งเล่นแน่ เวลาทูไปจอ มันเล่นแน่เพราะมันเป็นเลน่าครับยิงได้แล้วดิสมิดยิงได้แล้วดิสเฮ้ยนั่นดิสมิดไปละ1ไม่คือมันยืนแปลกๆเว้ยกูเห็นแล้วมันเอะละมันออกมาเยอะเกิน Seconds left here. No real utility is จะยิงยังไงอะมุมไหนบ้างอะ to deny this one. เอาวางได้ เอายิงพรุ่งนี้มั้งไอ้แม็กนัม โอ้ย อ๋อถ้ำมึงก็เอาอยู่เหมือนกันนี่ อะไรวะตัดไป2แต่แพ้ 5-3เหมือนเดิมครับแต่ว่าเราชุบมา1ก็เป็น 4-4 งงว่ะ This is another situation where KC lost players early on in the round. เป็น IGL ไง They weren't expecting the lob to be on that sideline. แม็กนัมจะมีดโอ้ยเฮีย Throw that mid-line. ต้องมีดเจ็ตแล้วล่ะระยะนั้นนะไอสัตว์ But แต่ all ใช้ jet หัว caught ลงไอ้ยี่นั่น Prodigy at the beginning of the round. And Berlin ended up making a ต้องมี mistake ซามู when ไร they อ่ะ were up ยาวๆ and เลย then just opened the door for Narrate to take over. พีกเละเทะเลยเฮียนาเลต เดี๋ยวไอ้บล็อกเล่นเจโก้แบบนา One of เบกมัน the ดีกว่า North American imports over to EMEA. แล้วพอสไม่ได้ด้วยไอ้เฮียแล้วฝั่งเคซีแม่งไม่พอให้พูดกันเลยไม่ให้คุยเลยอ่ะ But certainly one of ไม่ให้ฝั่งฟันพัดแบบได้โอกาสได้คุยเลยอ่ะ stage. Are the nerves gonna be there? แล้วดันนะเบอร์ลินตามแผนนะเบอร์ลินบอกเล่นตามซ้อมนั่น สวย เนี่ยเห็นกันแค่แบบหัวเข่าว่าซัดกันแล้วไอ้เหี้ย เห็นกันแค่ชั้นแรมอะ Yeah. Just waiting for the aggression. Yeah, and it's very, very similar to what Berlin did in the previous round to lose them that player advantage situation. FPX have got to be careful. They've clearly got what it takes to be able to bring the แบบ game นี้ to เรื่องมาด้วย Karman ว่ะ Corp. But this is giving me flashbacks of the finals they played in โอ้แล้ว VCT ไอ้ where ไลท์ได้ A แบบ มึงว่ามันเช็คไหมเยลโล่มึงว่ามันเช็คไหม they let so many of those advantages slip เฮ้ย through their fingers. ไปไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ Play again. อุ้ยเราได้1ครับโอ้ยดูดีดูดี โอ้ย ปืนน่าจะกะปืนน่าจะกะไม่ มันเล่นอะไรวะ มันจะสู้เมื่อกี้มันจะสู้ไง มันแบบจะเอาข้างหน้าเลยจะเอาเมย์เลยแล้วมาอีกแล้วครับชีวิตโอ้โหไม่งันติเลยครับขึ้น12โอ้โหเฮ้ยทำอะไรวะจะควักจะอะไรวะนี่ไงสัตว์ควักแล้วย่อด้วยเป็นไงสุดครับ KC ลุก คือทำอะไรไม่ถูกครับ มันจะควักจะนู่นจะนี่ Do they really count when you've got the Thrasher Tain on them? I think it is the disrespect. แม่งเอาสุดว่ะ KC รับน้องว่ะเฮ้ยแต่ KC ก็ถือว่าเป็นน้องเหมือนกันนะเพิ่งมานะ เจซี Yeah, เพิ่ this งมา is very well dealt with by KC. You can still see some moments where they're not Bop, quite bop, anticipating what bop. FPX are going to go for, but for the majority, บายบายด้วยนี่ไอ้นี่ใครวะแซบดีว่ะ that round and the way they executed was immaculate. มันคือใครวะ They're looking for that punish again onto ฝากบอก Tomashi. สมควรว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ น่าจะ This time playing a little safer. โทมัสเหรอมันคือโทมัสเหรอ As well. โทมัสซี่ คนนี้รักแก็บ KC เนี่ยโทมัสแม่งซ่าดีว่ะกูชอบ converting. เฮ้ยออทัมเป็นอินเกมเหรอถามจริง ใช่เหรอ อยู่ตรงกลางงั้นอ่ะ แล้วสั่งเนี่ย เจ็ดอะนะ เฮ้ยนาเลด เพิ่งสังเกตเหี้ยออทัมเป็นอินเกมเหรอวะ เบอร์ลิน โอ้ IGL แชมป์บอก โอ้ย ว้าวของจริงว่ะและเอ็ดแรกของทัวร์นาเมนต์ครับ เกิดขึ้นกับคู่แรกเลยโอ้โห ใจมาหรือเปล่า เฮียแล้วลุกนะเมื่อกี้ลุกนะ ไม่มาใจไม่มา โอทีไปอย่างเงี้ย ฮะ เฮียโคตรเดือดเลยว่ะดูดิเฮียแม่งสมแล้วที่มันแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรตัวไหนถามว่าตัวไหนที่เด็ดเขาบอกไอชีวิตนี่แหละที่เด็ดในฟันพัดนี่แล้วแม่งยืนจริงด้วยไม่สนคนจีนแบบนักเลงทุกคนเว้ย เหี้ย เฮียไอทีมงานบอกให้เก้าอี้มึงจะล่วงไอสัตว์กูไม่เก็บให้นะถ้าหล่น ได้ อ่ะ เอาประสบการณ์เว้ย
เนี่ยคนจีน จะตกไปดีอะ สายฟังกดดัน ไอ้ เชี่ยแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ นักรบมังกรไม่เคยกลัวใคร จริงอโป Duelist players, dash still available, dismiss there if life gets a kill. Lots of exit strategies, but here we look at this. I mean, they're just holding. เอาแล้วดันมาอู้เฮ้ยไม่ไหวกับไอ้เหี้ยนี่จริงว่ะตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะน่ะ เชี่ยแม่งสุดว่ะ Barely a shred of ไอ้เชี่ยแม่งซิ่งว่ะแม่งซิ่ง แต่ ว่ะ เอาแม่งไม่อยู่ still manages to catch the headshot. Magnum's one away from having a massive ultimate. And they sneak around underneath them. Life goes for the re-clear. It's a dizzy. อุ้ยแล้วเสร็จแมกนัมยังไงแล้ววัดสุดอายายา Yang drops down, dashes there. Martins finds it. Forwards now. After the lockdown, it's 2v2. This could be it to น่าเล่น seal ไป the ตัวแรก map. เลย อายายา It's going to be the answer from FPX. Walking out. โอ้โหลักไก่ครับลาซอฮะ Punish, but no. เชียร์แมกนัมเก็บไป3แล้วเหลือคนเดียวครับเบอร์ลิน In the IGL, it's a 1v2. เบอร์ลินเดอะไอเจล จะบอกนะเบอร์ลินครับ ไอ้ร้ายแม่งแบกไป All บ on น the บ่า line to keep his team. เหี้ยไรแม่ง แบกไปบนบ่า เหี้ยไรแม่งของจริงว่ะ Smokes Fat, still there, wants to โอ้โห walk, เข้า though, ควัน double, มา double, จ้าเอ๋ double แน่ in กูบอกเลย position if he chooses to just แต่ peek เอ๋ไอ้นง ever so slightly into it. There's going to be a shorty ready and waiting. เฮ้ยควันกู้นะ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  Tap. Force them out into the open. แก้เลย โอ้โห Easy fights, no Magnum. easy exits. That is Magnum coming. โดนแน่ครับผมมาของวุ้นยิป They look really ไอ้เหี้ยลูกนม great ideas. But now, you know, how are they going to be dealing with FPX, especially life on the chamber? This guy has been a standout in the Nôm này. past, and now he's going to be looking to do a little bit more. There's smoke here. มันมีลูกไอ้นี่เอ้ยเยอะเลยลูกลายทรงลายเสือไอ้เหี้ยนะเอ้าแล้วเพื่อนวาร์ปกลับไอ้ที่นี่พุ่งไปต่อครับ Still just trying to help out his teammate. Yeah, bit of a strange decision actually because Life already had the exit with the rendezvous. Just looking to try to find a ไอ้มอส target. Now they're headed into Magnum's setup. SCB And the เสีย turret's going to เสีย take contact. This Viper wall. User disconnected from your โอ้โห channel. ไม่ออกเลย Like a loud on the เทียนมันน่าจะพังกับเพื่อน allow KC a really nice CV take. เฮ้ยใคร See อ่ะ from Magnum set up here with a nano swarm. I mean, it's just to make sure they ใครอ่ะ cross past the Ai wall, à? buys time to rotate. หนุ่ยเช็คดีเป็นไง So here now, the spikes ไม่รู้ว่าใคร planted. ไหนดูดิ Nice shot onto the target. The fight into the ลูก back of เพื่ the อน side. ไอ้ They're โอ not เว่ there. น ไม่ The corner. ไม่ใช่โอ Blurred เว่น still. Order snaps it back around again. They want to really just take the fight in a โอ้โห battle. Straight. อ้าว หมดเลยดิ They're not messing around. เฮ้ยเอากลับมาชนะเหรอ So อุ้ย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  3 kills now. The 1v2 and 17 health to do it. Almost impossible. He doesn't have very much Look, information when about the where the win, others are positioned. And Life. With a sheriff just watching เห็นไหม the smoke. เดี๋ยวอิงก็มาจัดการให้ Down. Yeah. Double. ลูกน้องกูจ่ายตังค์มัน Comical. แต่นี่ Quite ready Ah. there for the aggression, at least a second กู wave ยัง of เอ้า things. กูทำเฟซบุ๊กอยู่ตอนไหนกูยังไม่เคยส่งให้ใครเลย ไอ้นั่นมันหามาเอง Has his ไม่ pick. เกี่ยวกู Should have been able to pick off Autumn. Oh, that glance behind. And yeah, it's just the fact that Narray isn't able to. มึงไปถามไอเดียไอเดียเอาเฟซบุ๊กมาจากไหน ไอเดียก็พิมพ์มาดิหนุ่ยครับหนุ่ยส่งให้ But certainly, I don't. mean, to your point, FPX pushing so deep. They were taking a fight against Shin and Spawn, basically. And if that's the adaptation that they use going from map 1 to map 2, to keep trying to fight Comic Core at all times, never allow them to set up for the retakes. ตอนเด็กเป็นคนตัวมันเป็นควาย Strategic idea. โอ้โห Works well. Really does. And you said as เรื่อง well เงิน earlier, มา Brent, that เด่น Comic Core จะ have ปรา got ก a ฏ lot of experience on Lotus. They feel very comfortable there. The Dex was talking about that too. But เฮียคอม they ไม่นี่ไม่ also ครบเครื่อง play กว่าว่ะ most KC against meta compositions. 2-0 โดน นะ ไรทัวร์สงกรารเจอพวกกูเอ็กกอดแน่อย่าปอดแหกละกันพวกแซด11รออายน้ำกูแตกพวกกูจะมาล่ารอยยิ้มแล้วลง This วา FPX team does not play conventional Valorant. No. And the composition Egg shows that God also the ว่ะ way that เย็ด they เค run it shows that too. And it's going to be a little God hard ว่ะ for KC to get a read on. KC เขาบอกว่าเขาจะมาล่ารอยยิ้มแล้วลง YouTube ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยว่ะ to stop this. I saw ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต position almost asleep at the wheel there. Needs to เอ้ย make โดเนทอะ reinforcements มัน and ตั้งใจยิง buckets. กันโดนหรือเปล่าวะ Try and play its crossfire. โอเค Set ได้ up. อยู่ Bulldog singing true, finding their marks. Very wide face, but second shot at the outlaws. ไม่ตายสัก enough ตัว to เลย shut เหี้ย that one down. So should อุ้ย be แล้วเบอร์ลินบ้าจัด เบอร์ลินบ้าจัด one now for them. And it's also close to getting Ayoung's ult online. So I would assume he's going to try the chase. Berlin snipes it, steals it. ไม่เห็นเหรอเพราะความโดนเน็ตไม่ขึ้นจอเหรอน่าจะขึ้นนะ Don't worry, we don't need the Gecko ult anyway, I suppose, as we head into the bonus round.
It would have been nice to have it online. Still possible, of course. Ayoung might get it for post plant here ไม่ขึ้นเหรอ with something like an แล้ว ultimate ต้อง pick ทำ up ไง in the plant. ทำใจวะทำไม่เป็น Casey, the war machine starts to rumble. Tomashi picks up the Odin. ต้องให้พี่กิ๊กพี่อิงแก้ให้ His team as well, Common Core. Wallbang lineups. ไอ้ยิงจะทำเหี้ยอะไรเป็น As well, take a turn with it as well initially in the prior round, but now we're getting started. Just trying to punish that peak. You can hear the shoulder just stick out. He goes for another one. รู้ละ Very ปก bold, ติมันขึ้น very confident. อ่ะ He น่า was จะขึ้นละเนี่ย dominating in the กูรู้ละ individual fights when it came to Icebox, so I can respect that level of confidence. กูรู้แล้ว Punishing in there. And แล้วเนี่ยอะไรวะ despite the fact that there were 3 players from FPX defaulting over towards Mound at the beginning of กู the ทำอะไรล round, งไป they don't actually have any control there. Double smokes and Ayoung's Dizzy has had to be used twice already in the round just for Mound control. So they're still 10 seconds away from using that in any kind of push into C. Smokes as well. I mean, they jut out just far enough to really put the fear into FPX, wondering if there could be a player lurking and creeping. The door is going to be hit there with a switch. Now a call is made. Paranoia, Dizzy, everything offload. เหี้ยเซตอัพโคตรดีครับ KC รับไหวไหมแล้วดิ้นอยู่แล้วชินยังได้โอ้ยหาย2อุ้ยดูดีว่ะเหี้ยพี่จีนตานี้มาจัดเหี้ยเซตอัพแม่งบ้าจัดกูจะตาย คุณลันเลย ได้โบนัสลาวนะ I mean, if anyone was going to go down, ตายเสยเลย ขาแข็งไปไหนอะ but Lysol just tanks it. เขาเลยเอาสุด Doing that in the moment. โอ้โหแล้วนาเลดได้1แล้วเหลือคนเดียวครับเบอร์ลินจะเก็บ3เหมือนลาปืนพกอีกหรือเปล่าจะเก็บ3เหมือนลาปืนพกอีกหรือเปล่ามาไม่พร้อมกันโอ้เบอร์ลินโอ้โห NT ครับ NT เชี่ย1-2อย่างเร็วอ่ะ ตัดคือเยอะจัด เชี่ยเบอร์ลินชนะได้เลยเมื่อกี้ Absolutely. I mean, when Lysol goes down to the nade, it looks like Casey are going to have their pick of that one. It's going to be an easy เดียว battle, but Berlin once again. ไอ้เชี่ยเบอร์ลินอีกแล้วจะเก็บ3อีกแล้ว What he did in round เนี่ยมันวางเป้าโหดดีว่ะ being able to get way more value from a position than you would expect from him. Makes it very damaging to Casey's economy. เอ้าแล้วช็อตเบอร์ลินยิงไม่ให้ดู So now, Kalminkor coming into the next round have a Bulldog and a Judge to work with. Martin is playing Judge and Raze here at the front of B to start this round. FPX haven't กูจะดูช็อตเบอร์ลินนั่นหน่อย but I wonder if they're going to try to set up some kind of เนี่ย trap. คืออะไร ใคร ปะ สนใจ ID แรงอินราคาถูกไหมครับ รอเดือนหน้าผมกำลังบูสต์อยู่ครับ ถ้าสนใจติดต่อ Power Movies ขีดล่าง เช้าวันนั้นนะเช้าวันนั้นมาโดเนทแล้วนะ The problem is, the more space that you give them over towards A here, Brent, the more that you're going to allow Ayoung to get set up with the เฮ้ยหมอกล้องรู้จักลูกกุลิตด้วยเหรอ ดี and get plants down on A. หมอกล้องรู้จักได้ไงวะเล่นเหรอหม This อกล้อง is, เล่นเหรอ despite the fact there's a Killjoy and an Odin playing on the A side, this does look a little weak. There it is now, Thrash clearing out towards tree. Magnum smart enough to give up the space. Be free gained now. รุ่นหมอเลยเหรอ Unconventional Yeah. plant spot. ถ้าลุดกุลิตรุ่นหมอนี่ Plant doesn't allow you to play from ตอนนี้หมอนั่นแม่งจะเป็นผอแล้วมั้ง down. It's actually tucked to the corner. Heavy reliance on tree. See if that bites them here. Here's the initiation. โอ้โหแล้วหาไม่เจอเลย Threat, Martin can't get anything done. Cost still there with the rifles. โอเคไม่ไหวแย่แล้วครับ แย่แล้วแล้วเราหน้าอีโคปะเนี่ยโอเคมันยังไม่ตายอีโคนะอีโคนะอย่างนี้อีโคนะเพราะว่าเหมือนฟอสมาแล้ว Saving a rifle, running away with it. So FPX up to a third round. Yeah, getting themselves into a really nice position. The thing that catches Kalminkor off guard there when they go for the retake are the unconventional swing timings from FPX. As soon as they hear the Paranoia double blast pack come out, FPX don't respect it, they swing into it. มาดู And คน that สวย catches KC as they go to try to push off the back of the utility. ไอเด่นจะไปจะมาต้องมีบทตลอดงงๆเหมือนกันไอเด่นก็สมชื่อเขาแล้วโหแล้ววันเวเข้าหน้าแม็กนัมไปเลยและแม็กนัมงูเหวอเลย แล้วมาทีนไม่เจอ Perfect timing to try to catch Martin in the back. อ๋อ The damage
ดูดีนะฟันพัดบุกเฉียบจัดด่านนี้เฮ้ยฮีโร่บายนาเลดไม่ใช่เซฟมาอุ้ยแล้วปล่อยเสียงข้ามมาเลยไม่ได้ยินนะด่านบุกไหมอ่ะด่านนี้ด่านนี้ค่อนข้างเป็นด่านบุก สวยน้อย ไม่ใช่นาเลดน้อยนาอะไรเงี้ยมันคล้ายๆแม็กนัม04เฮียสวยละอันนี้สวยจริงFPX we've seen them play. I mean, they don't shy away from a lot of individualistic. แล้วกระทืบไปที่ชินปืนอย่างกาก1ก็หลูได้เฮียไอ้เฮียได้แต่ยิ้มหวานแต่ชินบอก Yeah, so expensive, but starting to build up to, a Viper's Pit for the next as well, so the ult cycle is still not in a terrible situation, even though they felt it necessary to invest that. They're in a great spot to be able to close this one out too. ต้องมาตายนะนาเลดมีปืน Oh, no, the players down for the double face. Autumn, 3 in a round, might be looking for another one. There it is. อะไรวะแม่งถือพิษพีก Steadily building his way back up to his own ult that he just expended. 4-1 here. FPX might be ออ starting ทัมลงเนี่ยแต่ออทัมด่านแรกค่อนข้างเงียบตอน 70 เละเลยไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยไลฟ์เล่นอยู่คนเดียว Martini's one away. Maybe if he gets a kill, get the showstopper too. But it's imperative really that they put a stop to FPX here. Especially if Lyso starts getting into position to pit on the site. สงสัยน่าจะแบบ3 more aggressive post line position. แบบ2พอแล้ว มาครับ They wanted to approach things. เน็กซัสคืนบอล อยากดูเจนจีแล้ววะ เฮ้ย สัก9ไป ทะลุวันเวย์เหรอ Expect that Shin has already crossed. ดูเป็นบ้า ผมไม่เห็นอ๋อมันไม่เห็นเว้ยไอ้เชี่ยแม่งรู้มุมเว้ยแม่งรู้มุมแบบมันรู้กันเลยอ่ะดูดิไม่เห็นเพราะว่ายืนสุดมันจะไม่เห็น I don't think so. เริ่มเห็นละUsed from Autumn, close to be made, as Life forced to teleport away. แล้วเช็คนะโอ้ It was broken. It gave the indicator. It gave โอ้ออทัม Movement to be able ไอ้ to เหี้ยได้1แล้วไปด้วยครับ knowing that the boom bot was เจอโด cleared. นดิฟมาไม่ทันครับ Expecting it. แย่แล้วครับ Potential there behind the box tucked. แย่แล้วครับ First kill for them. So 50 seconds now. แล้วเปิดประตูมาเจอโอ้โหแล้วแม่งจี้แม็กนัมแม่งจี้แม็กนัมบอกแม่งจะเอากูให้ได้สัตว์ช่วยกูด้วยแล้วไลฟ์เปิดไป1แล้วแม็กนัม And Autumn just offsets the movement ever so slightly enough. Flank around Shin. They weren't expecting that one with the TP, but he's only one man. What can he do? แล้วแฟดอุ้ย No way. โอ้ Shin. โอ้ And Life. He's nowhere near. Sticking this one through. Not a clue. Still half on it. เอ้าแล้วไม่กู้ครับไลฟ์มาเอาให้เม็ดเดียวนอนเลย โอ้ผมซากเกือบ ไอ้เหี้ย กู้ได้นะ ได้ ชนะเลยคิดเยอะไปครับไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ชินครับชินโอ้โหเหี้ยแม่งโคตรสวยเลยว่ะชินช็อตนี้ตาย1เฮ้ยคือไอ้นั่นมันไม่ได้ยินใช่ไหมออทัมอ่ะแต่น่าจะรู้นะว่ากระเจ็ดสุนจากทางไหนอ่ะโอ้มันเห็นแล้วไลฟ์ยืนเลยแล้วไลฟ์ยืนเลยครับไลฟ์บอกยืนเลยอะไรโอ้ชี้เลยเยี่ยโคตรเอาเยี่ยวัยรุ่นจีนแม่งของจริงว่ะวัยรุ่นจีนแม่งไม่เคยกลัวประเทศไหนเลยครับชี้เลยอ่ะยาโปแม่งเอาจัดแม่งครับดัชนีบูชีใส่มาใกล้ๆแล้วมึงโดนวัยรุ่นเยาวราชไม่ใช่ไอสัตว์นั่นคนไทย up at the top of the scoreboard for FPX. Finding so many good timings. His awareness in that round to be able to pick off Tamaji early on. ไอ้เฮียไลน์แม่งเล่นดีจังวะแล้วดูดิไม่ดูแล้วครับล่าสุดเวทีทางนี้เฮ้ยรับไม่ได้ของไม่ดูดีกว่าสมชื่อประเทศชีน่าไชน่าครับไชน่าแม่งไอ้เหี้ย Is it worth it? Well, if he plays like this, it is. Definitely is. And Life, who was at the top of the scoreboard on Reyna, is still 6-1, barely been punished.
มุก2 บาทเหรอ ได้อยู่ พี่หนุ่ยชอบนะ ไม่เปื้อนได้อยู่ครับสร้างสรรค์ดิ Control given up. FPX happy to do so. ไม่ใช่เต้นหันหลังหมายถึงไม่มีแพ้เอาดี Yeah, and look at how that round is about to spiral. The ultimate อันนี้จริงหรือโจ๊ก control for FPX. This Fun fact ปะเนี่ย is getting monstrous. ทำไมอ่ะ Magnum tucked here. คืออะไร The stinger. เต้นหันหลัง อุ้ยเราได้1ละโอ้โหแล้วแม่งตัดตัวบอสด้วยไอ้สัตว์ Timing as well. No, they were going to explode into the side, and he backs away. So แม็กนัม ดีครับ takes away his life for no reason. Plant. This is going to be difficult though for Karmic Core because they're going to come back into this against วางเสร็จแล้วเก็บ big ultimates. If Autumn or Lysor are able to get a pick, there are huge ults on the other side. มันเอามาจากฟุตบอล Try to stack one of them. The จ plan. ริงๆแฟนซิตี้รู้ Martin's now going to be coming back in. แฟนซิตี้ถ้ารู้ว่าชนะชัวร์จะเต้นหันหลังอ๋ออุ้ยแล้วโทมัสเอา1แล้วโดนลิคอนแล้วไปอีก1แต่ดาวอีโคครับโอ้โหพาวเวอร์พอจัดพาวเวอร์พอจัดครับเคซีแล้วลืมกู้บอมครับยังไงหาปืนอยู่หันนะ Just a bit too passive from FPX. อ๋อมันคือแบบยังไงก็ชนะเหรอเฮียไม่ต้องดูยังไงก็ชนะนี่แม่งลึกว่ะ But from what we saw seen earlier on, sorry, when Karmic Core were fighting aggressive post plants deep into spawn to this, like almost the most passive way that you could play this situation, not loading the plant into Lysor or Autumn where you would have a big ultimate to be able to work with. But like I said, the ult cycle is demonic right now for FPX. มันมีความหมายของมันอยู่ Literally everything. ด้วยโอวีดิ It's a rubble fight, not being contested early by FPX. They want nothing to do with it. ผมไม่ดูบอลหรอ KC not even really using too much util of their own. ดูครับถ้านั้นไหนเชียร์ก็ดูนิดๆห เดี๋ยว น่อย นี้ผมไปสั่งบูธ Stalemate ใช่ไหมบูธผม just โค to ตรอายเลย start things off. ผมยืนสั่งเมนูอยู่นะ ผมก็รอคิวอยู่พอถึงคิวผมแม่งพูดไฟแบบไฟประมาณ4-5 รอบ คืออะไร มันเป็นโรคอะไรวะ Magnum potentially ผมแบบติดอ่าง 4-5 รอบ And Magnum is just holding อ๋อ angles. คือมึงติดอ่างพูดไม่ออก To catch people. ประมาณ 4-5 รอบ พนักงานแจ่มมาดิ Packing in with an ultimate. He's looking to try to catch Autumn. งานแจ่มอีก มันจะประหม่าตอนแบบเจออะไรถูกใจมาก Committed place, Magnum. ไม่ใช่พี่ดูเมนูอยู่ ๆเหมือนตอนมึงเจอน้องเขาอะแม่ flying out towards B. Narek's going to be calming this. กดไป ประมาณ 150 นี้หรอ Not a full commitment though at all, is it? No. กดไป 150 Feel fakey. All over the place 200 here. เลยไม่ Really, ได้ it's เล่น not กับ too กลม เอ้ยน้อยอะน้อยจัด Still, okay, Prowler. อุ้ย Martin, what? เฮ้ยตึงไปพี่ไลฟ์ Shuts that one down. Not a showstopper. All laid out on top of it. Magnum. เฮ้ยแมกนัมย่องสายย่อลืม Side control going to be อุ้ย gained โอ้ for them. แม่งเดือดว่ะเฮีย It's being lost all over the place here. We're Ooh, Thompson fat losing boy, that that. one. Paranoia swing through. Oh, A little bit that's delayed the here, but one, FPX are the ones that are coming out on top. Kill Ow. feed, filling up with red, and that's all ไอ้ they're เบอร์ลิน seeing บอก right เลย now. อุ้ย Hunted for the โอ้โห kills. แมกนัมเอาเรื่องครับ Lovely แล้ว shot. วัดเหรอไอสัตว์วัดเหรอหมดนะ หมด Does he still choose โอเค to เพื่อนมันเหลือ go อีก this? 2ไม่หมดหรอก He's worried about those aggressive ใน timings ช่องหลัก FPX ที่ like ตัวเพียงตัวเองเงินมันคืออะไรวะพี่ ไหน fear in his heart, causing this to be a retake. nice Sorry, a save. Meaning that KC เห็นมาตัวเอง are in a ภาษาอะไร whole น้อยน้อย whole lot of มัน trouble. มีตัวดิกยืนข้างบนด้วยดิ FPX Nói still nữa. with some ไม่โทรไง that they didn't feel incentivized to use there. We were watching that fight happening over towards the defender's side spawn. Actually, the big deaths happened in Waterfall. Yeah. Those are kills that I think either happened over the top of or through a smoke, and obviously that first pick is massive. But yeah, just as that smoke is about to bloom, it's a one-way actually from Berlin. That's so nice. Interesting ideas. Lovely idea. เอาแล้ววะ And not something that KC was set up to deal with. อีกวะ It is an attack-sided map from everything that we've seen, but FPX here are looking so much more successful than they did on Icebox. เอกลันจัด ช่องหลักมันดรอปปะหรือไม่ดรอป Exchanged, ไม่รู้ Berlin. ปะ ดับ Looks like he could be playing into Oh, a good man, deeper good angle, though. potentially Oh, getting yeah, some strong one way, but มีคนบอกดับมันไม่ดับหรอ FPX previously, when they had Tạm Aeon's chỉ muốn mua ult chứ ba? online, did end A. They expected it to only be one player there. It Ngắn was nó mới đọc. Magnum with an โอ Odin. เค And
now Ayang looking to make his way towards A again, but Berlin with the spike on B. เหี้ยแล้วไง KC มาตาฟักก้า A B pivot. That's going to be challenging for KC to deal with. I think it depends on the success of these A players. Berlin does have the ult tucked away to reposition to A if they are going to find a kill, but no. แม่งแผนดีจังวะฟันพัดไอ้เหี้ยหรือฟันพัดจะพลิกเข้าไปวะ Paranoia was flying a bit prior here. They put players กลับมา 2-1 นี่รั่วเลยนะ be attempting to backstab. Weird though because that means no pit available on site. แล้วมาปักครับแบ็กนัมปักแล้วเบอร์ลินเอาอีกแล้วเฮียพี่จีเล่นคือแบบปะทะหมดอะทุกอันติคิวจอยอะดูดิโอ้โหปะทะ เนี่ยไปสองเลย Nails it with the detainment. There's 2 players there. They can't actually enter the fight, but really, they've done the damage here with the อุ้ย bodies. ดูไลฟ์ดิอู้ดูไลฟ์ดิ Was being pressured. ดูไลฟ์ดิ Detainments across the board. Narrate sticking forwards here. Sees half on the board. Magnum really just seeking to delay. แล้วเหลือคนเดียวครับอาเหยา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 แล้วแม็กนัมล็อกให้โอ้โหช้าไปนิดนึงครับเหยา NT เหยา 2-1 เล่นยากครับ เอาให้ว่ะ Really important round for KC to be able to get on the board. ในเสื้อโลโก้เป็นงั้นครับฟูเซนเวอร์ชันดาร์คครับผม But we did see them อันนี้ save คอลเลกชัน that ใหม่ round for a post-ban situation to try to challenge the lockdown. คอลเลกชันดักไนท์ The fights just simply didn't go their way. Magnum being able to pick up both of them in that situation is just enormous. If he hadn't picked up both, there's a great chance that FPX are able to push forwards, get the kills, break the lockdown, and it's a round done and dusted. A lot of aggression out towards A rubble now. Well, okay. แล้วไม่มีใครเอ้ยไลฟ์หลุดออกมาอุ้ยแล้วไลฟ์เอา1อุ้ยแล้วออกมาแล้วอุ้ยเยอะโอ้โหเป็นใครวะเฮ้ยโทมัสอุ้ยแพ้ไม่มีบอมไปไม่ได้โอ้โหโอ้มา ถ้ามีเมื่อกี้มีบอมได้เล่นนะ Now FPX rifles back on board, and this is where the ult cycle has declined a little bit here for the attack side team, but they haven't really been able to find use out of this pit. เอาตรงคิดว่าเปเปอร์เล็กไม่ไหวกับ EDG ถ้ามอนเย็ดยังไม่เดือด They're going to take a timeout here, discuss what the round game plan should be. I feel like the game plans have been good from FPX. EDG แม่งโหด Generally speaking, apart from that one round, น่าจะโหดกว่า round 7 I believe, where they just played a little too passively. แล้วดูจากฟันพัดแล้วฟันพัดดูดีนะ Aggressive in Carmine Core's faces, forcing the duels, utilizing nice pieces of utility. ยับวิธีการแก้อันติคิวจอยมันคือดันสู้ตลอดเลยทุกครั้งที่คิวจอยปักอันติต้องมีคนแบบดันไปตลอดเลยยังเดือดดีว่ะไม่มีถอยเพื่อแบบเล่นโพสต์แพนอะไรอย่างงี้ไม่มีนะปะทะไม่มีอันติไว้แก้ฮีโร่ไม่มีเอเจนต์ไม่ได้ And it's been by hair's breadth, really, in terms of KC being able to win some of these rounds out. Maybe they can even it out. Maybe they can make it 6-6 here. Timeout is being taken by FPX because they're feeling that struggle now to hold on. ไม่ใช่อะไรจำไลน์อัพไม่ได้โอ้โหยืนสุดทางเลยครับยืนสุดทาง KC have also, I think, found it a little difficult to tell exactly where FPX have been moving around. รักอะบูมพอๆท่านหลอด Because they're playing quite far back. แสดงว่ารักมากอยู่ Push นะ forward in like B main at the beginning of the rounds, that kind of thing. But โอ้โหเฮียอะไรหนุ่ยมึงอะ FC มันตามดูตลอด ไม่ก็โอ้โหไงโอ้โหเฉยๆแบบแม็กนัมมันยิงอะไรขนาดนั้นนะ แม็กนัมอีกไปแม็กนัมอีกไอ้สัตว์นี่ Just a one-way used. Berlin hoping they hear the sound cue of that one. Viper's Pit dropped down. ช่วงนี้คอร์สเขา And Narrate actually saved all of his Fade utility. Didn't throw any for the rubble fight at the beginning of the round. They're not worried about that area. ถูกนะเพื่อจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ครับ จริง ลองไปเรียนดูครับลองไปเรียนดู โพสต์แชท
They're expecting KC to play passive. มึงอะ Not really fighting rubble, ไอ้ so เหี้ย both teams coming into the mid round here with tons to work เล่นกับกูมาแม่จะปีแม่งกากกว่าเดิมทุกวี่ทุกวันกากลงเรื่อยๆกูงง Clearance of rubble is called. มันเล่นเยอะ Snake ไง bite and the nade combo เหรอ เกมนี้ is ต้องเล่นน้อย excellent. ๆแบบ No ที่ players นิกบอก receive. Still it gives them the space. Haunt. Really อุ้ย catch on to a few of these players. They're lucky to be alive. Backing away. อุ้ยโหแล้วมา2ครับแบ็คเอาแล้วมา2ครับอาเหยา Oh, that's wild. คือเข้ามาแบบเบ่งกล้ามเข้ามาเลยอาเหยาแล้ววาง3-2ครับแล้วดูโทมาเจอกับเหยาโอ้ยเหยา ชินโอ้ชินแบบไม่แง้ไม่ให้เลยอ่ะชินแบบไปเลย Like I said, Nurek แม่ didn't บอกไม่ use ใช่ a สาว Prowler, ยิงได้ไงบู a Seize, a Haunt, whatever at the start of the round. หนุ่ยไม่มีสาวเหรอ Prowler B โอ้โห main and he เหี้ย found โค out ตร that ค there ม was ไอ้ a สัส lurker there, but he thought it was only one. Magnum's about to โอ้โห pull his turret ไอ้เหี้ยเหยาทำมิ่งดีจังวะ because they are แม่ง so ถือแต่ไอ้นี่หมดเลย committed. ถือแต่ของ Lurker. They're getting caught off โอ้ guard เครีย by ด the เครียดเครียด unconventional way เครียด that FPX are playing. เครียดครับเครียด And ครับ it creates moments like that where KC have an assumption that is wrong and it bites them in the ass. อ่านยังไงเป็นเหยาเห็นมีคนบอกว่ามันเป็นมันชื่ออาเหยาแล้วมัน Working with scraps to the final round of the first half. มันเลยเอามา2ตัวพอ นี่ยอมจากเอแหละตัว Just led to them to make the decision really, just give up C. I mean, they went aggressive towards B main early, hoping that they could maybe get a favored fight, taking it with the numbers that they've got. มันชื่อซังยังอ้าวไอสัตว์ Space given and granted. ไหนไอ้เหี้ยอาเหยาตัวไหนวะ Mound. ชื่ออะไร And Aang picks up his ultimate. So FPX really happy to work the map. And this is looking like another one where they fake it. อันนี้ดูดี Bit อัน of นี้ a ดูดี feint over towards C. Now opening the door, putting pressure on Magnum here. Pulls out that trap play setup, this wall tucked behind it. Magnum. Maybe he could do something about it. Nightfall here, forward sound cues missing, taken away. Plan still online for it. No. แล้วแม็กนัมไปแล้วแล้วโทมัสเทรดเร็วจัด อุ้ยไม่ได้ยินเสียงครับแล้วเข้ามาเลยโอ้โหแล้วยิงไม่โดนยังไม่กู้นะแล้วเลือกที่จะแทงอุ้ยแล้วตุ๋ยเรื่องครับ โอ้โหแปด ฟันพันบวกไป8เฮียเอาแล้วไง Very nice ending there from FPX. Good way of adding extra layers into that. แล้วดูแผนที่เขาเลือกมาเด้เขาเลือกด่านนี้มาแล้วโดดไปเลยไหมบัฟอุ้ยไปเอาพื้นที่ครับมาทีนเอาเรื่องแผนดูดุเดือดโอ้โหดูดุเดือดจริงครับ Jumping straight into the face of Ayang and he can't withstand that kind of pressure. Interlink now. แฟดโอ้ยแล้วโดน2โอ้แต่มีม่านนี่ม่านดีว่ะHolding down the ground forwards. อุ้ยแม็กนัมเฮียบ้าจัด To deal with this guy, just rattling off shots. Left, right, and center, straight from main. 3-2-1 แทงคู่เฮ้ยหาไปแล้วโอ้โหกระสุนหมดไอ้เหี้ยอ๋อทำได้นัดเดียวครับแล้วรีโหลด I thought there was a little bit of danger there. Turns out, Tomaji, he had his orb and a snake bite on the plan. รายการนี้เขาไม่มีเอาสตรีมเมอร์ไปดูเหรอครับหรือมีแดงบอกไม่ได้คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วครับเพราะส่วนแบบที่ผ่านมาก็มีทุกมีตลอดปะทุกทัวร์นาเมนต์หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นทาลิกกูเดาเลยทาลิกไปแน่นอนอาจจะเป็นรอบเพย์ออฟ ตอนนี้อยู่บ้านครับ ตอนนี้อยู่บ้านมิกเวลไปแล้วมีตัวโตทาลิกมาอยู่แล้ว meeting them pound for pound. Yes, they don't have the weapons, but they do have the util. And look at that dizzy connection. มิกเวลก็อุ้ยแล้วได้อีโค Could have gone in any direction, but eventually it's the Bulldogs that carried them through it. Yeah, after that initial wave of utility, got the first 2 kills for FPX. They just couldn't quite hold on. As soon as the KC players could see, they shot back.
มิกเวลนี่ไอ้เหี้ยมันอยู่แผ่นดินนั้นอยู่แล้วอะเด็กมิกเวลอะมันก็เลยแบบค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วมิกเวลแล้วหนึ่งมิกเวลคนสเปนเลยเด็ก ชัวร์จัดบ้านมันเลยอ่ะเหี้ย Core haven't really been offering too many of them. Big smell แต่มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับไลออนจัดให้ทัวร์ใหญ่ขนาดนี้ต้อนรับต้นปีแบบเด็ด วินิมาดูลาวบอกไว้ He's found a timing past Magnum. ไม่น่านะ He's set up a crossfire. This triple setup is เอา so มีงานของ strong. มันเหมือนกันเว้ย There's too much to account for. Too much to account for. So, 3 players surviving here for Carmen Core. 3 rifles to carry into the bonus. The Bermuda Triangle post plant setup. You ain't getting อ้าว out นี่ of ไง that. ในดอกดูช่องว่ะ Can't do it. So yeah, this is going to be a fairly potent bonus. บูม round. อ่ะบูมไม่ได้ไป Not the most that we've seen. It was a little bit of บูม damage. ไม่ได้ไป Also, something to keep in mind. Autumn อิน was ซิทูตน่าจะ 12 ไม่ and ได้ 3 ไป to น่า begin จะ this ซ้อม match. นะ So you look at where he is on the scoreboard right now. He hasn't been doing too much since that absolutely electric beginning. ท่านได้ไป Struggle. In order for FPX to be able to close this เขา out, น่าจะประกาศไปแล้วว่าใครได้ไปบ้างอะไร you're going to need big players like Autumn or Life to really make sure that they can close this one out. Berlin trying to make the most of the Odin spam. Util นั่นดิช่องกูไม่ได้ดอกไม่รู้เพราะอะไร into a forward position through rubble. Now the second wave is going to be used. บัตได้ไปไหมที่ไม่อยู่นี่อาจจะบินอยู่ก็ได้ใครจะรู้มันสตรีมไหม Now Carmen Core could look to try and go all the way back over towards A. Berlin. นั่งบิสเนสคลาสอยู่ฮะ He's going to get pushed out into the open. He's going to get pushed out. เอ้าเบอร์ลิน I mean, the Berlin moments. เอ้าเฟล Berlin, what are you doing? They are wild. Oh no, I can feel Ow. the danger zone. เอ้า And it's ยังไง there. ยังไง FPX อุ้ย now forced to try and แล้วไลน์อัพ a lot more. Ayang out wide into the และรู้ open. ตำแหน่งตัวนี้นะครับ His straggler ขึ้นอยู่กับไลฟ์ onto the ขึ้นอยู่กับไลฟ์แล้ว Really the damage is ไลฟ์ต้องได้สักหนึ่ง แล้วไลฟ์พีคแน่ Go โอ้ of it. โห Wall fades. No โอ้โห one นั่นไง accounting for it. เหี้ย Spike dropped down. He's brought this into a 2 versus 2. เหี้ยไลฟ์เล่นโคตรดี The เลย chances ช็อต here นี้ for him. การเล่นชิบหายเลย Serious opportunity for FPX to be able to recover. แล้ววางครับ 2-2 อุ้ยแล้วเคอกระบาลไปหนึ่ง Damage onto Life though. The Odin spam perfect, but he might have distracted for Lysor to find a timing. What happened to back? Hey! He's just on top of the ropes, man. ไอชิน Bonkers play to go for. This post plan. แม่ง Now, แม่งรุ่นไหนวะ much more difficult. แม่งปีนขึ้นมาเลย How do you cut up these angles? How do you find the right fights? How do you isolate them? He's not even clearing Shin. Tucked up there. And there was a player ready to swing. Him and Tomazi, dynamic duo. Should have been more dangerous than that actually for Kamikor. Shin somehow manages to make that one look easy by pushing with an Odin into heaven. But it's the player on the other side. It's Shin's opposite, Berlin, who just threw the round ไปแจก away โอดิน so เหรอ early คิดว่าเบอร์ลินเล่นเฟลนะเว้ย Anti- ต้องรอดูช็อตเบอร์ลินเว้ยกูว่ามันไม่ได้ตั้งใจออกนะ Clear the round โดนประตูดันตูดไอ้เหี้ย wanders out through the rotating door. มันไม่น่าออกมาแบบ Play that you should บื้อๆอย่างนั้นอ่ะเพราะด้วยฝั่งตรงข้ามมันอีโคด้วย And I think he just got completely น่าจะ lost พลาด what was occurring there. Didn't think that KC was committed to rubble whatsoever. โดนประตูดันตูดเขาออกมา We've seen a few moments from him throughout this โอ้ series. ถ้าออกก็เป็นการเล่นที่แบบ The big round-winning plays with those kind of moments. ที่ไม่ดีแล้วกันการเล่นที่ไม่ดีอ่ะการตัดสินใจที่ไม่ดีมากๆอ่ะ Interesting ออกมา play คนเดียวแบบ on there. Half ออกมา by แบบคนเดียวเลยอ่ะ call it. แห้งๆมาเลยอ่ะ It's a ton of utility at a rubble. And they over-rotate immediately. คนเดียวเสียได้ทั้ง The คืน stack. They're trying to force Kamakor right into them. They're going to get their wish granted. Martin can't see Oh! anything yet with the phantom in his hands, making short work at him. โอ้โห Wide face, driving by. One player left standing. It's Autumn. โอ้ยขี้หมดเลยตายไปน่ะ His position. แม็กนาไมเจียลครับ It's a kill because of it. กันไม่อยู่เริ่มกันไม่อยู่ Really should not be any more danger in this. ตอนบุกนี่มา ดันบุกก็ที่มิดเจอกับ NKT ก็บุกเลยเทมเหมือนกัน Should be able to rely on their ไอ้ยุทธแดกอะไรอ่ะ to get them through this one. แตก No ซาลาเปา เฮ้ย The times รู้อีกเป็นไง เฮ้ย ฟังจากเสียงเคี้ยวก็รู้แล้ว has no idea that Where? these two players are so close. ใช่เหรอ He's getting bullied. Lunch money taken. The high-low ไม่ได้ใกล้ setup. เคียงเลยเฮีย Very little chance and opportunity. And so 8-8.
And not only 8-8, Brent, Carmine Core now actually เป็นเส้นไหม in my opinion, because I talked about it on the attack side for FPX. The ult ช่างแม่งเหอะ is ไม่อยากรู้ละ Look at what they're starting to get up to. Nightfall, lockdown, available. Those are going to start to build up. The pit and the showstopper. This competition has so many tools to be able to chain stuff together on the attack side. มีสอบแคลด้วยล่ะพี่มีอะไรจะพอช่วยได้ไหม And this สอบ now แคล might be a little too late for FPX. They had their opportunities early on in this Kel half to อะ make it dangerous for KC. แคลคูลัส Round 15, round 16, Calculated getting หรือเป that ล่า stack that you called out too, and yet weren't able to convert. ใช้เครื่องคิดเลข Now ครับ they ส need บาย some hero plays. Because if you just look at things, all things being even, an attack side map where KC is starting to get big ดิ ults เอ็กได้ online. หนึ่งเนี่ยนะ With the quality of this team, เชี่ย FPX ดิฟ should เอ็ก be ได้ in หนึ่ง the squeeze right now. So they are going ปั to ญ need ญาอ่อนไอ้ somebody เหี้ย to step up. That's why the timeout's called. Maybe just reining Berlin in a little bit might help. It hasn't been costing him too much, just that one round that just sticks out in my mind, of course, when he donated over the Odin. Yeah, but the thing is, if you เอานี่ have ไหม those ขนมปัง round ช่วยจำของ losing โดราเอมอน plays in big situations, they're actually worse than the round winning plays that you get in some other spots. เอานี่ปะล่ะ And มึงแปล when ภา we ษา think back to Icebox, one เอา of the งี้ worst ปรึกษาเด็กเกียรตินิยมเนี่ย was that they were only winning 43% of the time. ไม่ใช่มึง อ๋อ ไอ้เหี้ยยืดเลยนะไอ้สัตว์พอพูดปุ๊บยืดเลยนะไอ้เชี่ย Situations like that, but also for FPX, I mean, that is They were tossing some of those situations. ยืดเลยนะเกียรตินิยมแหมผมไม่ได้ With เรียนแน่ things like ไอ้ going สัตว์ for เร็ว those เลยนะ mid-round reclays and trying to take possession of the มหาลัย ball มึงมี of แค่ your 2 คนเหรอ players. It's a very risk-positive play style that FPX have, จริง but they can bite them. อุ้ยเฮียรีคอนโคตรจวดเลยว่ะ This is where you gotta try to take the risks, though. I think you can't just sit back and allow KC's ults to come at เรีย you. กคนอื่นต้องรู้สึกยังไงปะ ทำไม ที่เรียกกับมึงมา ล้อฟรี cacophony of util used to try and ไอ้เหี้ย clear บอก out หนุ่ยได้ towards เกียรตินิยม C site. Shin's ult just เดี๋ยว been เราลุ้น offloaded เทอม here, นี้ so ก่อน ขอ Yeah. เกตแบบจ Looking to วด try and put ๆแจ่ม pressure on anybody who might be anchoring into จุด the ๆ site แจ่ม would have ๆไอ้ been เหี้ย deafened. Shin might have been able to get huge value วัน out นั้น of ดู the ลา ults. เคลยังไม่ไปเรียนอยู่เลย They're สัต not ว์จวดแจ่ม overselling themselves and overreaching. FPX are now going to be in a retake ไป with เรียนแล้ว no มันได้เงินปะล่ะ ults to จ้าหน่อย work with. this lockdown หมดไฟแล้วแบบว่าเทอมสุดท้ายที่เกียรติอะ be used here. Ult อ้าวเราไม่ลงนะ do enough damage แล้วโดนถ่วงไปอีกครับ อย่างนี้ต้องวิ่งออก forced to run away. ต้องวิ่งออก แล้วเวลาใกล้หมด The nade, none of it finding แล้วไม่มี mark. โพสต์แพนครับ KC สู้ในไซส์ Time now becoming กระโดดโค้ง comes the approach. ไปที่โค้งแรกแล้วยิงของ Wingman follows it. อุ้ยเข้าหัวนะเม็ดนั้นอุ้ยแล้วหายหมดเลย แล้วกู้1 2เอาสแปมเรียบร้อย โอ้เป็นฟันพัดได้วะ Barely เอ้ยแบบสามว่ะ enough with the time. And what a retake from FPX. I want you in my room And they won all of the aim duels. เฮ้ยคืออะไร And they'd already used such big pieces of utility. แกวไม่ยากครับ เริ่มจากลิมิตไปดิฟไปอินทิเกตจบ It's ที่ดอก wild. I mean, look, no paranoia, no nade, no mosh. ตอนจบแม่งเศร้า Just เลย being able to win ไอ้ the หนุ่ม raw โง่ fights. แล้วอย่าพูด Particularly มาก those แร kills กๆดี against หลัง Martina ๆ to ไม่ดี add โอ there. บี เฮ้ยเดนโอบีเนาะ Massive difference อุ้ย makers. โอ้โหปิดหน้าปิดตาเลยครับ แต่ก็ That was ไม่มี a โพสต์ round แพนจริงๆ that นะ KC were expected to win and did not. Big ult. อุ้ยแล้วโดดเลยเหรอ โดด in their ult cycle. What a time. ต้องโดดอะไรอ่ะทำไมโดดใกล้จังอ่ะ Same opening for Carmine Court. Out towards C now. Lysaw. That is. โอ้ชิบหายละโอ้โห Okay, เฮีย just แม่งเล่น spun ดี straight ว่ะ through. That's one way to เฮ้ย clear the pit. ไอ้เฮีย At least Martin with a showstopper might have. แม่งรู้ว่าไอ้เฮียนั่นเล่นคนเดียวไอ้เฮียแล้วมันบีบเลยออกอันติใช้หมา Being able to entry the showstopper and Tamasi. Interesting. อู้ Being able to ดวลตีดิ line as เฮีย well. They're fighting tooth and nail for this. เฮ้ย Making sure that they don't get อัน pushed ติ into แดกเยอะ the- ไปเบ้า Real uncomfortable though. It's the retake. How do you choose to take this one? The pit blocking off all the avenues out towards waterfall. จดอะไรไม่เห็นเฮียเลยไม่รู้แม่งแผ่แม่บอลตรงไหน Berlin can't work his way through that one way. Ôi,อะไรอะ Still being used to try and push them back, but look at how difficult this is. I mean, you're just clearing one section of the ult detained. Did catch, I believe, the Cái đồ one. เอาอะไรวะเนี่ย Need the guns, at least with the เอา fight. It's Magnum. Just dominating that one angle. Looks to really just เฮ้ย step towards เฮียอัน it ติ now แม่ง when โก he ง spots ชิบ the หายเลย final few players, and Berlin's out of there. อันติคือแม่งได้วอเตอร์ไปเลยอ่ะ จะรู้เรื่องแคล Kept ส it มอง simple, แม่ง used the เอ๋อกว่ามา ultimates, แตนอีก got มา themselves a round win. เฮ้ย And โอ้ that โห builds up ไอ้ the เหี้ย economic เห็นภาพเลยไอ้สัตว์ safety net that they have. ผมจะเล่าเพลงพี่เบิร์ด It's 9-9 with all of the big ultimates starting to try favor FPX. You know, it's going to be a while before Carmine Core have those. ไอ้หนุ่ยมึงชอบเพลงอะไร String around together like that.
เพลงเหรอ It does feel like เพลงใครพี่เบิร์ดเปล่า very based on what else you have online. โอ้เออ FPX. รักน้องเตย But it might not feel like ไอ้ that. เหี้ยคนโดนเนตสมองมันคิดได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เอา Looking like they want to focus on mount control into the C hit. It's the same hit over and over again. บูลลี่อะไรวะ Smoke that Shin places down. ก็เขาจะร้องเพลงพี่เบิร์ดอะ Dodge any attempt of a flash repeat. And this feels like they're just punishing the lag อ่ะแล้วกูพูดอะไรผิด on the other side. Yeah. They're not worried about running into life. ใช่ They're scrimming, man. Practicing Yeah. the C execs. Very much เฮ้ย so. บอมซีแม่งเข้าได้ตลอดเลยวะแม่งมีลิมิตจริงวะ Does have his ult. Needs to stay alive though. If he wants to use it in this, any chance of it, attack. ไม่กันครับบอมนี้ไม่กันครับ The spike. They are trying to force out at least some ไม่ถ้าอยู่ util, ก็ maybe ตาย ult out of them. Now sticking and committing into it. เฮ้ยวันมึงนั่นแหละโพสแพนให้กูดูหน่อยสวย โพสแพนเป็นหนึ่ง Away with the rifles here. Carmine Core. It is quite passive position, just giving up basically the back section ไม่ of มี the โพสแพน site. ครับผม Does Autumn choose to ult? Down 4v5. ไอ้เหี้ยพวกโปรไม่ค่อยเล่นโพสแพนวะ Easy one. That's essentially a solo swing there from Lysol. Not really set up for it. เอาแล้วห่วงกระสุนแล้วอย่างงี้มึงกะยิง5ตัวเลยไงนั่นแหละ More pieces left for FPX to do ไอ้เหี้ย anything about it. อ๋อ And these last two rounds. ไปห่วงกระสุนไง Just what the doctor ordered for KC. มีไหมแมปสาม It was น่าจะมีปะ looking ไม่มี on a nice edge that it could spiral out of control, and instead they've kept it so clean. Only that one round going the way of FPX. And at this point, FPX are going to have to try to come up with a different way of holding on to C. You look at how Carmine Core are taking ground control at the start of the round. Shin throws a smoke, they get a teleport into the smoke, they have double faces in case anybody's being ทำ aggressive. งานไม่ ไอ้ ทัน เหี้ยลูกมันได้ Utility there as เอ้ย They get in. It's all นี่แหละ very บาย rigorous. อัน Listen, น it's อแด เฮ้ยดูดิ smoke that you can มันตั้งใจโดดมาตรงนี้ตลอดเลยว่ะ คือเอาโค้งแรกครับ เซตอัพของ KC นะ แล้วแบบมีควันตรงนี้ให้โดดมา เป็นการยึดพื้นที่ครับ บอม A เอ้ยบอม C ยึดพื้นที่ ดูดิดูฝั่งกูดิอยู่ได้แค่ในสายอะ แต่โดนพื้นที่ยึด เฮ้ยยังไงมาสู้นี่ แล้วไฟไม่โดนเฟลก็เฮียแล้วร้อนอยู่เฮียโอเมนบอกแล้วตีเจอ2แล้วเล่นลำบากแล้วครับแล้วออกมาแล้ว In the midst of all of this chaos. อุ้ยเฮียเบอร์ลินนี่แม่งของจริงว่ะ ไม่ถอยไม่แข็ง อ้าวแล้วเฮียไหลแม่งไอ้เฮียไหลนี่แม่งเอาตัวรอดนะสัตว์ โอ้มีทีพีแต่ แม่งน่าเอาสัก1ก่อน But the problem is, the more the time ticks, the more Autumn. ถ้ามันเอา1แบบเทรดกับไอ้เบอร์ลินอะได้เล่นเลยครับ แต่มันเอาเมอร์ not ที want to get in a situation where you're trying to exec with only 25 seconds left and there's a showstopper on the other side. KC hoping that any stack over towards C would have been dismantled at this point because of all the bubble pressure. Feels like they're going to be pivoting into a B, A to B almost, with them opening the door up, but high-low. Instead everybody out towards C, and the players, they're running away, but they hear it jumping around. Autumn, it's popped off the setup, not expecting it. The rate's already there. Dizzy avoided, but no, just catching onto him. 15 seconds left, has to deal with his player. He's got the spike in his hands, no teammates. Nowhere near at all. He's got to try and force his fight. The rate wins it. 8 seconds. He's got to get this down. ถ้ามันได้คือจบเลยเมื่อกี้ Surely no spam, he โอ้ does. แย่แล้ว Extension into the round. Monstrous from the rate. He's 22 and 11 in the map so far, and trying to win this round almost on his own, waiting for the cavalry to arrive. Horn spotting it, avoiding it. The bullets hailing down onto it, but his head just peeking out and over. No rate can't be stopped, man. มาเลทครับผม It's just disgusting. The death was เฮ้ยนักพากย์เมสซี่ is out here. เฮียนักพากย์ไว้รุ่นสเปน แต่ใจเย็นแค่ Sometimes we'll see him on duel list, and you can see why when you look at this guy's talent. So many duels here that weren't favored, where it looked like an FPX player had caught him. Ooh, Marshall. เย็นอะไร Marshall. Marshall, can you look at me for a second? Oh my god. Yeah, Shin's happy about that one. เฮียด่านแม่งโคตรบุกเลยว่ะ This time Carmine Core setting the sights เซตอัพมันเฟี้ยวดีว่ะกูชอบอ่ะหน้าบอม The ซี push out C from FPX. อ้าวแล้วราวนี้ไม่มาแล้วดันเร็ว And now Magnum's got the read on it. Oh, Alright, so they ยิ were ง aggressive ป้อม on ก่อน C. ยิงป้อม Let's ก่อน try and push ให้ it มันระแวง fast. โอเคระแวงไปจัด โอ้ฮะ
ยิงตามหมายิงตามหมายิงตามหมา เห็นอะไรอ่ะ น่าจะแพ้แล้ววะสู้ไม่ได้ Another duel though where Lysol could have found the timing, and instead the Common เสียปืนพกระยาวเลยเฮีย readjusting the aim. เฮ้ยแล้วเหลือพี่ชีวิตคนเดียวชีวิตโอ้ยเอ้าแล้วเดินกลับมาตายนะได้บอมนะ เอาแล้ว เกิดขึ้นได้นะอ้าวเฮ้ยต้องหันให้ถูกทางโอ้ยเห็นโอ้ แต่โอเคอยู่นะ12-9ไม่แย่อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอันนี้แพ้ EDG มาเท่าไหร่ อันนี้คือเริ่มเลยไหม เริ่มมาเลยไหมคือ หมายถึงว่าจบนี่แล้ว น่าจะต้องเริ่มเลยดิเฮียให้กูรอเลยอ่ะเป็นชั่วโมงเลยนะ3-1แสดงว่า EDG น่าจะเดือดกว่านี้เยอะนะดูดิเฮียแม่งโดดมาตรงนี้ตลอดเลยอ่ะของโคตรดี into the bottom portion of our Swiss stage. Suspended once more. Prowler connecting, Magnum holding. Watching. What is that by Autumn? Those are amazing. Hell of a time to come alive. Hey! Definitely needed. เคนก็รูพิก Just being collapsed upon. แล้ววาร์ปไปเอนะอุ้ยยังอุ้ยดูชินมาแล้วครับแล้วเบอร์ลินรู้เขาเรียกว่าเซนโอเมน เซนโอเมนบุญแล้วปล่อยเสียงวิ่งมาได้ยินเสียงแล้วแล้วรู้ตำแหน่งมีควันโอ้โหยัดแม่แม่งเอาเอ้ารู้เห็นแฟดยังไงมีควันชินไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช้ควันเลยวะทำไมมันแบบเอาเลยเหรอ มันเอาเลยเหรอวะ For FPX to find 4 kills off the back of Guardians. 2 players, the 2 star players, Autumn and Light, just being able to pop. Those initial kills though, Autumn, again, a key one to mention. He was 12-3 at the beginning of this map. He still only got 17 kills. If he can wake up, FPX can still bring this to overtime. The big heavy hitting firepower from FPX has got to come online now when they need it most. Otherwise, KC are going to win this series. First time we're seeing a bit of aggression on the defensive side here from Life. Horns dealt with, smoke forward, so many positions to look for here. But look at the levels to it, the layers to it. But Crowley have to respect it. Rendezvous back now, and here comes the C hit. Pressure there, Martin. อ๋อไฟเพื่อนไฟเพื่อนหรือเปล่าวะเลยไม่แน่ใจแล้วดูไลฟ์ไม่รอดแล้วอย่างนี้แต่เพื่อนช่วยอยู่ข้างหลังสวิงนาเลดเอาคืนบอมตกครับเอาแล้วยังไงทำยังไงต่อบอมตกไปไหนบอมตกในนู้นนะ Magnum's trying to cause some chaos, see if he can pull people away from the seaside, threaten some kind of ยังไม่ได้วางเพื่อน wild lurk, but would they really push ก็เปลี่ยนทางตี retrieve the spike, or is it all a fake? Subterfuge being thrown into the mix. There's a horn to clear the way, but Berlin is back up onto the space into the angle and a kill, but it goes missing. And now waterfall control is there. อุ้ยโอมไม่ใช่ออทัมไอ้สัตว์ And White now have to deal with these players. แล้ว1-1ครับไวเปอร์ดิฟนะโทมัซี่โอ้โหไอ้เหี้ยบายบอยก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ